Halo Sobat Bungas, dengan Dr. Larissa di sini. Batuk lama, atau sesak napas, atau demam tinggi. Bisa jadi itu bukan flu, tapi pneumonia. Pneumonia adalah infeksi yang terjadi di kantong udara paru-paru yang dapat mengakibatkan paru-paru terisi cairan atau nanah. Gejalanya bisa jadi batuk berdarah, demam tinggi, sesak napas, mudah lelah, ataupun nyeri pada dada. Gejalanya mirip dengan flu, tapi bisa jadi lebih berbahaya. Siapa sih yang paling berisiko, Dok? Yang paling berisiko adalah yang pertama, anak-anak, ibu hamil, pasien lansia, ataupun orang-orang yang memiliki penyakit kronis seperti asma atau diabetes. Cegah pneumonia dengan langkah sederhana. Caranya dengan cuci tangan, vaksinasi, pola hidup sehat, serta gizi yang cukup. Yuk lindungi diri dan keluarga. Kenali, cegah, dan tangani pneumonia sejak dini. Follow akun Puskesmas Awayan untuk informasi kesehatan selanjutnya.